Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim, amma ba'du. Usaha yang pertama yang dibuat oleh Rasulullah SAW adalah usaha agar manusia kenal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kejayaan atau kegagalan kamu adalah di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bukan di tangan makhluk. Untuk usaha dakwah kita tidak perlu mengadakan syarahan yang panjang-panjang, karena selalu dakwah dalam masa yang pendek. Kalau syarahan pendek, perkataan-perkataan yang digunakan juga pendek-pendek. Misalnya, ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Dengan satu ungkapan ini saja, Rasulullah SAW akan berusaha secara merata tempat di Mekah. Abu Dzar masuk Islam. Apa yang diucapkan olehnya di hadapan Ka'bah? Hanya kalimat syahadat, yaitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tetapi ia dipukul. Kalimat itu sudah merupakan dakwah yang sempurna pada waktu itu. Abu Dzar diperintah kembali ke Ghifar dan membuat usaha. Dia membuat usaha hari-hari. Dakwah dia buat hari-hari. Dakwahnya pendek saja. Semasa hijrah dia bawa 60 orang ke Madinah. Rasulullah SAW gembira. Apa yang diperintahkan kepadaku telah aku lakukan, dan apa yang diperintahkan kepadamu telah juga kamu lakukan. Saudara-saudara yang dimuliakan Allah SWT, usaha dakwah dibuat ringkas oleh Rasulullah SAW. Surat Rasulullah SAW kepada Raja Rum sangat pendek dan padat. Salam kepadamu jika kamu terima hidayah. Pendek kata, dakwah Rasulullah SAW baik melalui tulisan ataupun lisan adalah tepat dan pendek. Raja Rum merasakan kesannya. Dua perkara yang menghalangi Raja Rum dari memeluk Islam. Yang pertama adalah khawatir hilang kerajaan. Yang kedua, khawatir hilang pengaruh atas rakyatnya. Saudara-saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, induk daripada amal ini dalam dakwah adalah gash, yaitu jauhlah. Walau dimanapun kita mesti menjalankan, kita mesti melakukan gash, melakukan jauhlah. Semua para nabi dan Rasulullah SAW buat gash, buat jauhlah. Dan usaha gash, usaha jauhlah mereka adalah seumur hidup. Tidak ada satu lorong pun yang tak dilalui oleh baginda Rasulullah SAW. Melalui gash, melalui jauhlah ini, iman akan datang dalam hati, dan atas dorongan iman, maka dapat mengamalkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau syarahan panjang lebar, tetapi tanpa usaha jauhlah, tanpa usaha gash, maka tidak ada usaha atas iman. Dalam usaha atas iman tidak ada ijtima atau jur, perhimpunan, kecuali karena keperluan. Orang yang buat gash, orang yang buat jauhlah adalah orang yang buat usaha atas iman. Untuk tujuan tertentu seperti penyelarasan usul-usul dan tertib-tertib dakwah dan sebagainya, maka boleh dibuat ijtima atau jur atau perhimpunan. Oleh karena itu, orang yang membuat bayan saja tanpa jauhlah, tanpa gash, maka dia belum buat usaha dakwah. Apabila kita keluar buat jauhlah, buat gash, maka barulah kita dapat memahami usaha ini secara amaliyah. Amat penting orang-orang yang akan membawa jamaah keluar di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala membiasakan diri dengan gash, dengan jauhlah. Supaya apa? Supaya dia memahami masalah-masalah amalan di dalam jamaah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, contoh jauhlah yang dibuat oleh Maulana Ilyas rahmatullah alaih. Orang tak boleh pegang bahu, dia minta pegang kaki. Sediakan kain sarung. Kalau orang beri alasan celana kotor, beri sarung.
usaha supaya orang tak ada alasan. Kalau membuat usaha dengan penuh fikir, diri sendiri mendapat manfaat dan orang lain pun mendapat manfaat. Saudara-saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, gas perlu dibuat mengikuti usul. Jadi jaulah ini perlu dibuat mengikuti usul, mengikuti tertib. Jika membuat usaha dengan tertib, maka hidayah akan turun. Buat usaha tanpa ikut kepada usul, tanpa ikut tertib, maka akan mendapat kerugian. Misalnya, mulai Ilyas pesan, jangan membuat usaha, jangan buat dakwah jika orang sedang tidur. Suatu jamaah buat gas, buat jauhlah tengah malam, maka ahli jamaah kena pukul. Hadirin muliakan Allah Subhanahu wa taala, dalam taklim kita buat taklim fadhail agar timbulkan kegairahan untuk amal. Kita akan melihat keuntungan-keuntungan tertentu dalam amalan tertentu. Coba menambah ilmu masail dari alim ulama. Taklim masail ada bermacam-macam mazhab. Tidak dibuat ketika keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala supaya tidak ada pecah belah, pecah hati di antara kita. Dalam taklim fadhail, berlainan mazhab dapat bersatu, duduk dalam satu keadaan yang harmonis. Saudara-saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita bisa menjaga zikrullah. Setiap dari kita ada syaitan yang mengganggu diri kita. Kalau dia tidak dapat membujuk kita membuat maksiat, maka dia akan menghalangi orang berbuat kebaikan, atau mengurangkan amalan soleh, atau dia akan mengurangkan amalan ijtimai. Ambil dzikir-dzikir yang mudah. Saudara-saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, usahakan menjaga sholat dengan baik, tambahkan mutu sholat dengan sholat-sholat nafil. Anggota tubuh kita perlu istirahat juga, sekurang-kurangnya tidur 6 jam dan istirahat 2 jam, dan selebihnya untuk usaha-usaha tadi termasuk khidmat.